Dec mon dec, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alem ulama activist báiyain, bála asó buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakók. Hóbor abar zulai de báiyain, beci cúkuriya. Yián to hotá hóbor uçí aiccé, hóbor óilde Mongdu uttore lorai óiye, en hoiyaré asé, lorair zoriya farattú kissú manúic dore bore, ehón zasé córir óiye, endilla ekkán hóbor eriya. Te e hóbor óilde DMG, DMG News ziba asé, te dhong ibattú asé July 18 tarík 2022 aziya, aziyar hóbor eriya. Te yián to tofsilor sáte lekéra, Mongdu Miyune, Miyobbaing hoóde Mongdu uttor eriya, Trim Céruwa hoiyaré ekkán fara, yar bade Miyawdi Céruwa hoiyaré ekkán fara, diyan nam farar mazé, Dhakottú Tomru Kale hoiyaré Tomrure dhakké zade gari rasta eriya. Te yiánor Dhakottú aziya July 18 tarík binna 10 baze bade Bormar military loi aró endilla bozase hátiyaror party loi aró zasé tara lorai óiye buli hoiyaré zasé endilla lorai óiye de yián zasé zani faijjé yián hoóra. Endilla DMG ttu tassón zasé tara sásoi goijjé de ere binna 11 baze, 11 baze fon zasé dunú torfe endilla lorai óiye de yián zasé lorai soler de zasé yián zasé ehón farallattú kissú manúic endilla dore bore, tara zasé endilla córir ói zasé ehón, farar de, farattú zasé endilla, tara tuabbe gorí zasé endilla song gorí roiyé de, endilla Miyawdi Céruwattú uggúa zasé maiyafua zibar nam naki Ma Teng Teng Win. Te Ma Teng Teng Win di zasé DMG News or mazé hoiyé yiánor hotá. Te yar bade ere aró lekédde, hátiyaror zasé abas ókkol ziín naki aiyér bec, bec gorí zasé endilla fúna zadde, ehónor thaimor mazé zasé endilla farar maincé zasé, doraiyaré zasé, farar manúic beggún zasé endilla eskul ekkán asé, yiánor mazé zasé, goliyaré zasé, tara córir óiye. Te endilla farattú kissú maincé zasé endilla tara endilla abas ókkol faiyaré zasé, tara endilla farattú córir óiye de manúic iín zasé, dore bore tarar halot ehón bála nái. Ehón zasé manúic hoikká zaibo de, hoikká zaiyóre táibo hoódde yiánoré tara beca beci dorar en hoódde eriya, tarar torfe hotá iín hoór. Yar bade ehón ziba naki lorai óiye buli hoór iba zasé lorai óiye de zaga yián zasé Mongdu uttore Miyawdi Céruwa ziyán asé yiánoré zasé endilla yiánottú zasé mani, áñçiyaré zaile 15 minit lage de híndilla ekkán zagar mazé lorai ibá óiye en hoóra. Te lorair zoriya zasé farar maincé beci beci dorar. Te doraiyaré zasé tara ehón tara dore bore zasé ehón ikká dikká dai giyé goi tara zasé endilla daiyaré zasé lohai roiyé, córir óiye endilla hóbor hoór. Miyawdi Céruwattú zasé, Intonsu hoódde Miyawdi Céruwa hoódde yiánor mazé háittán gór asé. Te manúic óilde 100 or uore manúic asé en hoódde eriya. Te yar bade tara aró lekédde, Tering Céruwa ziyán asé, yiánor ucóre moziba asé, ubo Engsu hoódde íte, endilla beca beci asé, mara dóra gorédde abas ókkol asé, endilla aiyér buli hoiyaré asé, Tering Morwa asé, ziyán naki fara asé, yiánor zasé, Dóinda fottú zasé, endilla Tomru Kale ziyán naki Tomru zade gari rasta asé, yiánor dhákottú zasé mamala iín, maramari ódde abas ókkol beca beci aiyér buli hoiyaré zasé, ibar torfottú ziba naki uçá asé, iba ucóre mui ibar torfottú asé, hóbor yián zana zar. Yar bade zasé ham tam goitte gile manúic zasé beggún wafes dai aiyaré zasé ehón beggún agi goi farar mazé en hoódde eriya. Te ehón aró hoitó sádde lorai ziba óiye híba óilde zasé Bormar military loiyaré zasé endilla ARSA zasé tarar zasé mazottú óiye de, tara bútore óiye de yián zasé buzá giyé, kissú maincé farattú hotá yián hoiyé yián hoóra. Te kissú maincé farattú hoiyé yián hoór, yar baade zasé tara aró zasé lorai zibá óiye íba zasé, tara hoiyé to sádde ki lorai zibá óiye íba zasé DMG News or mazé, tará zasé endilla tíka gorí zasé attíyo furón gorí nofarér buli hoiyére zasé DM News e aijjó larái halli óiye kene yián zasé aijjó attíyo furón gorí nofarír, en hoiyére ekkán hóbor hoiyé. Yá baade asé zaga hínor mazé asé agagura zasé endilla Bormar militari adde ekkán DOA, ARSA. Tinnúa zasé endilla átiyar parti ókkol tará lóuca goré de, ikká de ikká duñre de endilla. Farilla ókkol asé, hítara tinnúa beci ikká lóuca goré, tará añça-uñça goré, tarár hóbora hóbori asé, hoiyére hóbor hoiyé. Te yá baade aziya zibá niki larái óiye, híba zasé ehón óibar mosola óilde zasé ehón kessú zani faijjé de hoilé, Yakhai Pidne Longchore loiyére zasé endilla Nezere Rawingri, Bomuji, Cosura zibá asé, íba loiyére zasé mamala larái balla buli asé sásu goijjé de DMG ttu. Te endilla Bomuji Cosura re zasé endilla sásu goijjé de ére, mani telifón loiyére zasé, mani telifón goijjé de eriya telifón no dóre en hoóra. Te mamala hoddúr sóiyi no sóiyi hono hoi no fare. Lekin motamuti Mondu uttore larái hotá en hoddúa. Te Mondu uttore zodi larái óiye hoilé, ehón to hono kala halat de aijjó no óiye. Endilla sóiyi hóbor aijjó lotfa no zar, lekin yián ekkán DMG news ziyán asé, news e hóbor hoór. To news or zoriya buzá zar de uttore larái óiye, manúic dore bore zasé, tará ehón córir óiye, hotá endilla mikká uggúa hoitó sára. Toi bout endilla ere propaganda ókkol asé, Borma hókumote hodún endilla caile goré, yá baade hodún, tará Borma hókumote maramari diyére zasé, ar zonore baza de asé, endilla héçe héça gottú ehón Mog zettór mazé héçe ehón gáñthi loiye Mondu uttore. Te Rakhine Pidnor zasé uttore zasé, añárar Arkanor uttore hono age Mog no accíl, te ehón Moge zaiyére héçe gáñthi loi giyé. Te hítarar loiyére zasé, tade azar mazé tará bazabazi ó tai tai. Baade añárar manúic ó zasé, héçe lóuca goré de, tolla añárar manúicor loi bazabazi ó. Tolla larair zettór mazé ekkán modu asé, ekzon óile hailla, hailla no óile fura hámaká bazabazi óibo. Te tolla buli asé Rohingyar modu, yá baade Mogor modu, yá baade Bormar hókumotor modu. Ere bout dhila óit fare, zendiki farilla ókkole hoór. Ere zettór mazé tinnúa átiyar parti ehón guraguri goré. Te tolla buli asé, tin zonor bútore asé hámaká anbon ókkol bout dhila óit fare, ait fare, en hoór. Te en óile asé, añárattún buzá foredde, añára to hámaká, añára to Arkan zobin loibálla de, Arkanor mazé añárar hók loibálla, Borma hókumotor añára to hámaká marai forer. Te yián zasé, beggúnottú maribálla kucíc gorá foribó, ar maredde híndore beggúnottú boro diya foribó, hákikot zodi ódde óile. Te yián zasé, hoddúr sóiyi no sóiyi, yián to buzá no zar. Te kiyólla ere barbar ekkán hóboror mazé tará hoódde, hóbor yián sóiyi hóbor faito mone hoódde óile, Bormar hókumotor uggúa endilla daiduwanottú fusár lodde óile, te ítara amottú fún no dóre, amottú tará fún loi ar wafes hotá no hoór, fún zasé no dórer, ring forer, bout dhila hoó. Te yá hóbor yián mazé de hotá yián hoóra. Te hákikot hoddúr buzá foribó. Te yá baade zasé Arkanor zobinor mazé larái óiye hoilé yián to añárattún ekkán hono narasi no, kúci on sa, kiyólla añára loi, óibolla buli añárattú hámaká baza forer, yiánore zasé añárattú beggúnottú bolo diya foribó, yián zasé hákikot tuwa foribó, hákikot óibolla buli añárattú kucíc gorá foribó. Te yiánor zoriya zasé añárattú afosor mazé beggúnottú unity a foribó, ettefak a foribó, toi añára yiánor mazé bol faiyum, noóile zasé añára zasé bol no faiyum, añárar otode, añárar maincé endilla, añárar átiyar dóri añárar maincé maijjé hoiyére añárare ar motto ekkán nisto nabud gorit fare, añárare zasé zulum gorit fare, añárar kessú báiyain asé de inore lorait fare, yián ekkán bahana óit fare, endilla hodún modu óiya tákibo. Te tolla buli hoddúr sóiyi no sóiyi onora beggúne buzí faro. Kiyólla beggúne Arkanottú aiccí de báiyain, Arkanor zobinor báiyain. Te Arkanottú añára aiccí de báiyain, añára Arkanor mosola hoddúr, Moge hoddúr gorer, Bormaye hoddúr gorer, iín beggún añára buzí fari. Te er bútore asé, tarár bútore hoddúr ór hoddé, no ór hoddé, yián añára beggúne buzí faro. Allah beggúnore buzíbolla toufik douk. Yián óilde ekkán Rohingya koumolla asé hóbor. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.